Yuhu mayo men sağın dostlar men degen ötkende Godzilla'nın işinden alıp kaçıp ketken menşinim degen benzinim bitip atır mı menim degen menşin degen benzinim jaman bitip atır davay tek hazır degen oyma minak ben negizim ağan ötüge olmaydı sonra da ötüp ketik mağan degen minakta degen benzin gerek kadın dey tek menim benzin bak kaj yerde mına kuliktim bakı kaj yerde ha артында сияқты да осы жерге тұрып эй эй кешірім өтінем сен кімсің ей сен заправщиксің ба сен неге үндемейтін ау достар мынадан что-то қорқайын дедім бар алдымда кәдімгі тыр жалаңаш киімсіз тұр голый тұр ғой менің алдымда жарайды сіз заправщикке ұқсамайтын сияқтысыз мен деген ендеше өзім мына қазір заправка жасап алайын да қарсы емес шығарсыз так опана қазір ей не істеп жатырсың сен ей мынау менің ей мынау менің машинамның дөңгелегін ұрып жатыр ма бірдеңе істеп жатыр ғой не істеп жатырсың сен ей мә саған оңбаған кеше төлепсің ба мында кешше мә саған бар ғой мынау деген менің көлігіме деген мә саған тұрғызбаймын мен сені бар ғой ва уах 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 басына әдемі тиіп кетті уах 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 басына әдемі тиіп кетті бар ғой ештеңе де айтпайды келіп алып мен деген мәссаған бір шапалаққа тұрмайтын бала екенсің ғой ештеңе де айтпайды да келіп алып менің машинаме тиіседі ғой мә мынауың жақсы ғой кеттік ары қарай кеттік достар давайте е мое ары қарай кеттік те қай жерге қарай барсақ болады ары қарай кете берейік енді опана жаңағы адам қыз екен бар ғой өзі голый тұр ма еще вообще түсінбедім кім екен не екен мәссаған достар мына жақтан деген неңгірдей жарылыс болып кетті ғой е мынау немене бәле а мына қараңдар мына жақта жаман жарылыс болып жатыр қайда жаңағы оңбаған мене деген ұрып кеткен оңбаған қайда мәссаған достар мына қарда менің артымнан қуалап келе жатыр мынау оңге қаштым әйтеуір деген мен деген бензинімді толтырып алдым толымай бар ғой мен деген қашып кетуім керек мынадан мәссаған достар мынаны қарады мынаны көріп тұрсыздар ма артымда неңгілдей мынау кім вообще мынаны дейді білесіздер ме достар мен деген мынаны білмеймін мынауың деген атака титандағы атака өші титан ғой мынауың деген мен деген танымай қалдым қалайша мен танымай қалдым мен деген атака титан сезонның барлығында көріп едім ғой мен деген новый серияларында көріп жатыр едім достар сіздер деген вообще атака титан анимені көріп жатырсыздар ма көріп жатсаңыздар комментарий жазып кетіңіз мен мынандай сериясын көріп жатырмын или мынандай сериясын көріп жатырмын деп мына қарында мынау менің артымнан қалғысы келмейді қаша алмайсың менен сен оңбаған жаман жынданып кетті ғой мынауың деген давайте қай жаққа қарай қашып кетсем болады мен білемін мынау деген бар ғой андай бой жетпейтін андай қуыстарға қарай кіріп кету керек маған бар ғой сонда деген мынадан точно қашып кетемін так давай мына жақта не бар а титандардың әлсіз жері қай жер еді мен деген дұрыс есімде жоқ оларда деген мойын жағы әлсіз еді ғой маған деген бірдеңе қылып мынаны жеңу керек жеңбес бұрын бірінші андай қуыс секілді аңғарамдар мынау артымнан әлі қуалап келе жатыр менің бар ғой маған деген әуелі қуыс секілді бір жаққа кіріп кету керек жоқ мына жерге мен тығыла алмаймын маған деген мынадан да үлкен қуыс керек так жоқ мына қара тығыла алмаймын мен мынауың деген әлі менің артымнан жүгіріп келе жатыр ғой давайте тезірек мынау деген маған жетіп қалған сияқты менің артыма бар ғой мінекей достар білемін мен мына жер мәссаған мынау не пәле көтім бұрып кетті ғой достар білемін мен мына жерде бар ғой короче туннельге қарай кіретін жер бар мәссаған давайте тезірек кіріп алайық соған қарай қашып кетемін сонда мен встречная полосамен өтіп бара жатырмын бірақ та ол деген маңызды емес шығар да опана юху мінекей туннель қазір туннельдің ішіне қарай кіріп кетемін мен давай кірдім мен опана шынымен мен құтылдым шынымен бар ғой маған деген мына туннельден шықпау керек егер туннельден шықсам ана жаңағы атакующий титан мені іздеп тұр қайда мәссаған ана оңбаған деген мынаның астына қарай кіріп кетіпті ғой мен деген қалай енді мынаның астына қарай түсе алмаймын ғой мен деген оңбаған не өзім ең ақылдымын деп ойлайсың ба қалай барсам болады екен а мәссаған әлде деген бірден бірдеңе лақтырып көреміз ба анаған а жоқ жетпейді мынаның ішіне қалай кіруге болады достар мына қараңдар мүмкін емес мына қараңдар менің артымнан қолайып келе жатыр ғой мынауың деген достар ананы көріп тұрсыздар ма мәссаған мүмкін емес маған деген тезірек қашып кету керек мынаны қараңдар е мен сені қазір жақ қоямын франклин мынаны қараңдар мынау деген маған жақындап жатыр ғой қаштым маған деген тезірек қашып кетпесем мынау деген менің деген аңғарыңдар қуалап жетіп алып жатыр ғой мен деген мені туннельден іздеп таба алмай қалатын шығар десем мына қараңдар мынауың деген жақындап қалды қалай мынауың деген ойлап қараңдар достар мына титан деген бар ғой негізінде тұрып жүрсе тез жүрмейтін бе еді а бірақ та қазір мына қараңдар жерде жатып алып менің скоростьпен почти менің қазір деген спорткармен кетіп бара жатырмын ғой гоночный машинамен мынау сонда да маған жетіп алайын деп жатыр қазір мен сенің көтіңе жетіп аламын франклин болды братан қойшы мынаны қараңдар достар енді мынадан қашып кету вообще қиын болды ғой мен деген мынандай өзім сыйып мына титан сыймайтын бір қуыстарға кіріп кетемін ба десем мынау деген скорости мен деген қазір почти полный скоростьпен кетіп бара жатырмын сонда да мынау маған жетіп алып жатыр ғой мүмкін емес так жарайды маған деген бар ғой титанды қалай жеңуге болады менің деген достарымның ішінде тек достар дегенде досым жоқ менің деген тек қана зороны білемін мен үш қылыш ұстаған зороны білесіздер ме мына қараңдар әлі қуалап келе жатыр менің артымнан
Так что сол үш қылыштаған зорға көмек сұрайыншы мен бар ғой. Так давайте. Барынша мені деген қазір аңғараңдар қай жермен қолап кетер. Мен деген бар достар, белгілі бір бензин бар. Мана деген бензинді толықтай құйып жетіспей қалды. Мана өзіңіздер көрдіңіздер ғой. Маған деген шанс берген жоқ. Так что қазір сол бензиндің барлығын құртып тастаймын. Әрине мен деген бензинім тезіп тықпады, бірақ та мен скоростымды көбейту арқылы ана жаңағы ана атаку үші титаннан қашып кетем мен деген. Және Зородан көмек сұрап, ойбай, ойбай, кешірлер, кешірлер. Так, қайда? О, артымда жоқ. Бір талай бір ара қашықтыққа қашып кеткен сияқты бар ғой. Так, так что, дальше дальше қаша берейік та Зородан көмек сұрап, ол маған көмектесу керек бар ғой. Давай, Зоро, Зоро қаяқта еді? Осы жерлерде тұратын еді ғой Зоро деген. Так, давай, давай, давай. Опа, ана, опа, ана, ойбай. Я осы жерлерде тұрады Зоро, қаза тауып алайын мен, одан кейін барып көмек сұраймын одан. О, Франклин, не болды? Мен машинаға қарасам, кәдімгідей бұтсыз шығып қалыпты ғой, өзің амансың ба? Я, өзім аманмын. Ема, Зоро, маған сенің көмегің керек, сен қылыш ұстамайсың ба, сен жақсы төбелесетін шығарсың да? Е, нормально төбелесем, жалпы не болды? Мен деген артымнан деген кәм атакующий титан қуалап кетер. Атака титанның ішіндегі атакующий титан бар ғой, Эрен Йегер, сол қуалап кетер менің артымнан. Е, е-мой, аңғараңдар, ана көрдің ба? Аңғара, е-ма, мен титанның шетін көрдім, аңғара, е, отыр тез Зоро, е. Мә, сен босың келсе ма, неге менің үйіме алып келдің оны, е, аңғара, е, жүгір тез. Ема достар, мен білмедім мынау деген мені өйстіп қатты қуалап кетеді деп. Ема, қаштан қаштың, нақты шығатын жер қайда? Білмеймін, тауып алсай. Ема, не қылдың, ей, вообще Зоро, сен маған көмектесуің керек еді ғой, екеуміз бірге қашып бара тұрдық мынадан. Наурап, сен көмектесіп мынаны мойнын кесіп бірдеңе жасауың керек еді. Бауырым, мойынды ма, бірдеңе болса маған айт, бірге қашамыз. Не қылды, ема, қаштық тезірек. Ема, Зоро, мен деген сенің үйіңе қарай келіп едім, мынау одан сайын скоростын қосып кеткен сияқты ғой, давайте жол жоқ жермен қашып кетейік. Уақ, уақ, анау походу деген жүзіп кетіп андай жерге жатып алып жүріп кетіп ғой, сол үшін де биіктікке шыға алмайды. Уайымдама Зоро, біз спокойно қашып кетеміз, адамдарды көрдің бе? Айтып отырмын ғой, ол деген мынадай жол жоқ жермен жүре алмайды ол. Өйткені қорқады ғой, өйткені ол деген. Көрдің бе Зоро, айттым ғой мынау деген. Е-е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 -
мындай жерлерге чыга алмайт деп, наун спокойно өтүп кетти ғой. Аңгараңдар, ема мынаун деген, мә, саған зор, ей, көмектес. Давай, давай, зор, аня-аня. Анау деген жерде жатып, давай, мойнын кесіп таста ананың. Қазір мен саған көмектесем, жақындап барып алайық. Жақындап барып алайық, барып алайық, барып алайық. Қазаны тоқтасын, шашырау керек қой, мынау мана адам бер андай болып, етпетіне жатып алып жүзіп қоятыр бар ғой. Давай зора басын шабасың ба? Көрек басын шауып. Көрек емес, давай басын шап. Әне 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 қарамай тұр. Бақауды бізді байқамай қалған ау деймін. Мен деген сары мәшіні мына деген жасыл шөптің арасында көрмей қалған сияқты бар ғой. Қайда қашып кеттім мына оң бағана? Жебе түспей қалдым. Давай, давай, давай. Кім дайынсың ба? Давай, мен саған сенем. Давай бетегендеші, менде деген бір жоспар бар. Мен деген бар ғой, қазір деген тіп-тіке өзімнің алдастырып кетем. И сол моментте сен деген мойнын кесіп тастайсың. Жүреді көрейік. Давай, сосын мына қылышыңды алып тасташы, уже аңғара қол ма мойныма кіріп отыр. Давай, давай. Тек жарайды, мен дайынмын, өзімнің қылыштарымды шығарып дайын тұрып алайын. Одан кейін барып көреміз. Қазір достар, мен бетейін де. Опа, ана алдынан былай ойбай, ой, ағашқа соғып кеттім. Алдынан деген былай өтіп кетем, дәл алдынан. Оу, деп өтіп кетем мен бар ғой. Мынау ғой, таптым мен оны. Тек мен дайынмын, көріп тұрмын, қаяққа қарай көздеу керегін. Тек маған деген Франклин мойын жағына қарай деді ғой. Мойын жағы осы жер емес пе де? Қазір мойын жағын кесіп көрейік. Трех мечевой стиль. Сонтурю. Они. Гири. Ха. Саған. Ё-моё, қайда қарай ұшып кетті анау не? Нормально атака жасаған сияқты. Ё-моё, аңғарыңдар. Ана титан деген ар жаққа суға қарай кетіп қалды ғой, аңғарыңдар. Мәссаған. Тек Франклин келді ғой артымнан тезірек. Мә, мен деген неужели мойнын кесе алмай қалдым ба? Не мойнын кестім мен, мойнын именно мойнын кестім, бірақ та мына титан деген өзімен өзі былай былай қимылдап деген мойнына ештеңе де короче зақым келмейтін деп позицияға да кетіп қалды ғой. Әй, Франклин, Франклин қашып кете қойған ба? А, не қылды да жеңдім дей ме? Қайсал, барайық барайық. Ема, мен деген қашқан соншалық, мен деген ана қашқан рөлін ойнауым керек еді ғой, мен деген бірақ та шынымен қашып кеттім ғой мен. Ой, ойбай, тәк тетір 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 тетір. Қайсы зора кеде, қайдасың? Тәк, мына жақтардан. Ема, зора сен вообще ар жаққа қарай шығып кетіпсің ғой. Мына машин деген маған жылап жылап атқан шығар кәдімгідей. Мынандай машинмен мынандай жерде жүру деген е-мое не деген қиын а. Тек зоро қайда? А, әне тұр екен ғой. Ема, зороны табудың өзі де маған проблема болып кетті ғой. Тек зоро келдік, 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 келдік.
Оо, паана ал келдим ал. Жатам, кайда атака титан кайда жаңагы атакуучу титан кайда? Таптың ба? Білмедім. Негізінде былай қарасақ, мойнын кескендей болып едім, бірақ та атакуучу титан деген өзінің мойнын көк бірдеңемен қорғап қалды. Одан кейін ұшып кетті менің күшіме шыдамай суға қарай. Мә, онда сен өлтірмей алған соң атакуучу титан деген мойнын дегендей укреплять ете алады ғой. Мойнына деген броня сауыт кигізе алады ғой. Өлмей қалған ғой ол онда. Сондай ма, білмедім ол, мен деген адуши кестім әйтеуір. Мә, саған қайда екен ендеше? Ендеше ол қазір судың астында жатқан шығар, добивать етпесе. Так, судың астында қайда, жақсылап қарап көрейік, судың астында ма екен? Міне жатыр ғой судың астында. Ема, давай давай судың астында мойын кесіп тастайық. Болды мен деген. Ары қарай өзің жасап таста, мен деген ташап кеттім. Не, Құмаш, судың астында ғой, сен судың астында жүзе аласың ғой, жүзе алмайсың ба? Жүзе аламын судың астында, спокойно. Енді барды кесіп ойлап тастайық. Жоқ, Франклин. Жақсы, рахмет, сау ол, мен деген мәшініңе отырайын. Үйге қарай апарып таста. Давай, бұл түз үйіме қарай апарып таста мені. Янан, кестім, кеспесім, мен сені үйіңе қарай апармаймын. Ема, зора, мәшініме не істеп жүрдің? Мәшініме тиме, мәшініме тиме. Жарайды, бұл саған енді сабақ болады. Де мені тыңдамасаң осындай ба, түсіндің бе, Франклин? Жарайды, ема, жақсы, зора. Бірақ та ана деген, атакуучу титан деген просто келесіде деген емделіп алса, маған қайтадан шабуыл жасайды ғой. Уайымдама. Мә, не уайымдама дегенде, ема, құрсын, менің мойным кесіп тастамашы. Қалшың жинап тасташы. Сосын не істеймін мен енді, атакуучу титан маған келесі келген кезде мен деген басымды жеп қояды ғой. Айтып отырмын ғой, уайымдама, ол менің күшімді біледі және мен сенің досың екенімді біледі. Саған жақындай қоймайды ол оңайлыққа. Мә, жарайды, солай болса жақсы болатын еді. Кеттім ал, мен сені үйіме қарай апарып тастайын бар ғой. Ей, мына достар, мен әлде де қорқып келатырмын бар ғой. Вообще ең бастан мына атакуучу титанға тиіспеу керек еді. Сонда бәленің бәрін өзің бастадың ба? Енді бәленің бәрін дегенде өзі ғой, бірінші негізі менің дөңгелегіме теуіп тұр ғой, менің машинның аяғы бар ғой. Машинның дөңгелегіме ұрып атыр ма бірдеңе десе, сосын мен оны ұрып тастап едім. Значит деген өзің қателескен екенсің ғой, Франклин. Не білмеймін, кім қате, кімдікі дұрыс, бірақ та не де болса мені жақтырмай қалды ол бар ғой. Тоқта, мен деген сенбеймін бар ғой. Қазір мен сені үйіңе қарай апарып тастайын, одан кейін жаңағы жерге қарай точно қайтып келіп жаңағы титанды қарауым керек мен бар ғой. Жарайды, Франклин, рахмет. Келесіде маған деген бір тамақ алып келші, или газировка горел алып кел. Иә, обязательно, Зоро, рахмет саған, не дегенмен ол да мені құтқарып қалды ғой. Так, достар, енді тезірек манағы деген жағалау жаққа қарай бару керек, пляжға бар ғой. Әйтпесе деген мен қорқып тұрмын бар ғой, әйтпе, просто анау деген апасында жаңағы атакуучу титан. Тезірек жетіп алмасам болмайды бар ғой, ізін қуалап. Так, давай, кеттік. Так, қайда екен, а? Жаңағы атакуучу титан қай жерде еді? Тезірек ұстап алып, білмеймін, машинымды қасына апарып, машинымды жарып жіберейін бе? Полностью өлтіріп тастау үшін да жаңа атакуучу титанды. Қайда еді жаңа жаңалау? О, мінекей таптым, осы жерде болып атыр еді ғой. Иә, е-майо. Мәссаған, тоқта, мәшіннен тек мынауың немене бәле, достар? Мынаны көріп тұрсыздар ма? Мынауың Кинг-Конг қой, мынауың Кинг-Конг не істеп жүр? Мынақта деген жаңа атакуучу титан судың ішінде жатыр ғой. Бірақ Кинг-Конг не істеп жүр? Тек, осы жерде ме еді жаңа атакуучу титан? Маған деген Кинг-Конг тайпасы бұйрық беріп, атакуучу титанды біздің үйге қарай алып келіп, о, міне жатыр екен ғой. Қазір мынаны қолыма қарай ұстап алайын, сосын үйіме қарай кеттім. Мәссаған, Кинг-Конг атакуучу титан не үшін керек болды екен, а? Аңдимыз ба, не істейміз, достар, білмеймін ал. Так, все, алып алдым. Дәлші кеттік бар ғой. Өзімнің затыма қарай қайтайын, тайпама қарай қайтайын мен енді бар ғой. Ема, достар, кім білген, а? Кинг-Конгтың деген атакуучу титанды ұрлап кетіп баратқан. Мәссаған, өлтіріп тастай ма екен, не істер екен? Бірақ та маған өлтіріп тастаса жақсы болады еді, бірақ та мәссаған, білмеймін ал достар, давайте соңынан аңдып көрейік. Маған кәдімгідей қызық болып тұр. Тек ар жақта кетіп баратыр. Мен мыналарын қатты жүгіріп қояды екен, жетіп алу керек маған тезірек. Тек достар, қазір деген мына титанға не болғанын қазір біле алмайтын сияқтымыз. Оны деген келесі видеода білетін сияқтымыз. Сонда да арнадарға лайк басып кетіңіздер. Мен деген келесі видео түсіру үшін деген мына соңына жетіп алайын бірінші деген. Ане, көрдім. Мінекей шетін көріп отырмын. Онша тез жүгірмейді екен мына біздің Кинг-Конг бар ғой. Так, достар, мен мынаның артын жіберіп алмас үшін арна тіркеп лайк басып кетіңіздер. Келесі бөлімдерде шығады мына Кинг-Конг пен атакуучу титан деген не істейін деп жүргендерін. Давайте арна тіркеп лайк басыңыздар.